Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan rasa penuh kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah, dialah Tuhan kita. Dialah Tuhan semesta alam. Dialah Tuhan yang memiliki segala sifat-sifat kesempurnaan. Hanya padanya lah saja tempat kita memberikan segala ketaatan dan kepatuhan. Salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ummi. Nabi yang mengajar manusia supaya takutkan Allah karena keagungan dan kebesarannya. Karena azab api neraka yang sangat-sangat muslimat yang berbahagia. Hari ini 17 hari bulan 9 2025. Kita teruskan lagi bicara tadabbur Al-Quran kita. Dan pada pagi yang mulia ini kita sampai kepada ayat yang ke-13 dari surah Az-Zumar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul inni akhafu in 'asaitu rabbi 'adzaba yaumin 'adzim. Maksudnya, katakanlah, sesungguhnya aku takut jika aku mendurhakai kepada Tuhanku. Aku takut akan azab hari yang besar, yaitu hari akhirat yang ada soal jawabnya nanti di sana. Muslimin dan muslimat yang berbahagia, ayat yang ke-13 dari surah Az-Zumar ini masih lagi meneruskan bicara tentang prinsip-prinsip seorang muslim yang mukmin. Telah kita bincangkan kemarin bagaimana seorang mukmin itu ada prinsip dalam hidupnya. Dia tidak akan mensyirikkan Allah. Dia sanggup berhijrah, meninggalkan sesuatu yang disukainya demi untuk mentaati perintah Allah. Seorang muslim yang telah kita baca dalam beberapa ayat yang lepas adalah seorang yang akan menerima segala peraturan Allah. Dan penerimaannya terhadap peraturan Allah Ta'ala itu bukan kerana terpaksa, tetapi dengan penuh rasa redha dan berkeyakinan bahwa peraturan Allah, hukum Allah itulah yang terbaik buat dirinya. Dan kini pada pagi ini kita meneruskan lagi bicara tentang prinsip-prinsip hidup seorang mukmin. Apa dia? Yaitulah, ia adalah seorang yang sangat takut kepada Allah. Ia adalah seorang yang tidak berani untuk mendurhakai Allah. Tanpa mengira pendurhakaannya itu termasuk dalam dosa kecil ataupun dosa besar. Dia sangat takut untuk mendurhakai Allah tanpa mengira
pendurhakaan itu pada dosa kecil ataupun pada dosa besar. Dia tidak melihat jenis dosanya. Tetapi yang ia lihat ialah Tuhan Maha Agung yang didurhakainya. Begitu prinsip seorang mukmin. Dan ia juga tidak akan mendurhakai Allah Subhanahu wa taala karena bimbang dan takut terhadap hari kebangkitan di akhirat nanti. Takut tentang hari kebangkitan di akhirat nanti. Hari di mana seorang itu akan dibangkitkan dan akan dihadapkan di mahkamah Allah untuk diperhitungkan segala perbuatannya di atas dunia ini. Perkara ini cukup merisaukan. Perkara ini cukup menakutkan bagi seorang mukmin yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukanlah dikatakan seorang mukmin yang berprinsip kalau ia seorang yang berani bermain-main dengan dosa. Kononnya ini hanya dosa kecil. Kononnya ini bukan dosa besar. Itu bukan sifat seorang mukmin. Seorang mukmin dia tidak kira dosa itu kecil atau besar. Karena dalam perkiraannya, kecil atau besar dosa, ia tetap akan diperhitungkan di hadapan Allah. Hari perhitungan itulah yang ditakutinya. Karena silap-silap bicara akan ke neraka lah akibatnya. Walaupun yang dibawa itu hanya dosa kecil. Karena itu tuan-tuan kita dapat melihat dalam surah Al-Furqan ayat yang ke-65. Surah Al-Furqan ialah surah yang ke-25 pada ayat yang ke-65. Allah menerangkan kesedihan, ketakutan seorang mukmin sehingga dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba lihat apa doanya itu. Walladzina yaquluna rabbana srif 'anna 'adzab jahannam. Inna 'adzabaha kana gharama. Dan juga mereka berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, sisihkanlah azab api neraka jahanam dari kami. Sesungguhnya azab seksanya itu adalah mengerikan. Ini doa seorang mukmin. Dia bukan saja tidak melakukan perbuatan yang mendatangkan dosa, dia juga sentiasa berdoa kepada Allah. Isrif 'anna 'adzab jahannam, ya Allah. Sisihkanlah, simpangkanlah, jauhkanlah kami dari azab neraka jahanam. Karena apa mereka begitu takut dengan neraka jahanam? Inna 'adzabaha kana gharama. Ini adalah karena azab api neraka jahanam itu gharama, sangat-sangat mengerikan. Disambung pada ayat yang ke-66 surah Al-Furqan. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Sesungguhnya neraka jahanam itu tempat penetapan dan tempat tinggal yang amat buruk. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, begitulah jiwa seorang mukmin yang cukup takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita lihat pula dalam surah Al-Mu'minun ayat 60. Surah Al-Mu'minun ialah surah yang ke-23 pada ayat yang ke-60. Mari kita lihat jiwa seorang mukmin itu. Walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah
annahum ila rabbihim raji'un. Cuba lihat surah Al-Mu'minun ayat yang ke-60. Walladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Dan orang-orang yang memberi apa yang mereka berikan, sedang hati mereka gemetar kerana mereka yakin akan kembali kepada Tuhan mereka. Ayat ini pula menerangkan tentang sehingga membawa kepada gemetarnya hati orang mukmin terhadap apa? Terhadap amalan-amalan baik yang telah mereka lakukan, tetapi Allah tidak menerimanya. Orang mukmin karena takut Allah, dia juga takut bila dia dah buat amal kebaikan, dia dah solat, dia dah puasa, dia sedekah, dia dah pergi haji, berumrah dan sebagainya, dia dah buat amal kebaikan, masih ada rasa takut dalam hati, takut amal tersebut tidak diterima oleh Allah. Masya Allah. Itu seorang mukmin. Bukan saja takut pula, takut tidak diterima Allah. Mengapa mereka takut amal anna rabbihim raji'un? Karena mereka tahu, karena mereka yakin satu hari nanti mereka pasti akan Allah. Dan ketika kembalinya mereka kepada Allah, modal iman kepada Allah, dan apa modal yang nak dibawa kalau amal soleh mereka tertolak. InsyaAllah. Tuan-tuan saya hormati sekalian, seorang mukmin dalam perbincangan kita ini takut kepada api neraka Allah, takut kepada azab Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, mari kita buat satu perbandingan antara apa yang ada dalam hati kita dengan apa yang ada dalam jiwa dan hati orang mukmin. Mari saya bacakan satu hadis dan cuba kita buat perbandingan antara kita dengan mereka. Satu hadis yang sahih. Kata Nabi SAW di dalam menyifatkan api neraka Allah. Narukum hadhihi allati tuqaduna hiya juz'un min sab'ina juz'an min nari jahannam. Kata Nabi kepada para sahabat, api yang kamu nyalakan ini, yang kamu buat masak itu, masak ini, dia merupakan hanya satu juzuk daripada 70 juzuk api neraka Allah. Lalu sahabat berkata, ya Rasulullah, wallah kanat laka. Mereka berkata, ya Rasulullah, kalau api di dunia ini hanya satu juzuk daripada 70 juzuk api neraka, yang itu pun kami tak tertahan ya Rasulullah, bagaimana kami nak berdepan dengan api neraka yang sepenuhnya? Tuan-tuan yang dihormati sekalian, mari kita dengar satu lagi hadis Nabi berkaitan dengan orang yang diazab dalam api neraka. Timbul tak rasa takut dalam hati kita? Nabi pernah bersabda dalam hadis yang sahih, Bukhari dan Muslim meriwayatkannya, inna ahwana ahlin nari azaban la rajulun tuda'u fi akhmadi qadamaihi jamaratani min nar. Sesungguhnya serengan-rengan seksaan ahli neraka ada pada seorang lelaki yang diletakkan pada tumitnya 2 ketul batu api neraka yang merah. 2 ketul api neraka diletakkan di bawah tumitnya. Dia berdiri di bawah 2 ketul api neraka itu. Ya, itu seksa yang paling ringan. Tahu tak apa jadi bila tumit dia diletakkan di atas 2 ketul api neraka itu? Fayaghli minhuma dima'u.
maka menjadi menggelegaklah otaknya. Otaknya itu jadi menggelegak. Ma yura anna ahadan asada minhu azaban wa innahu la ahwanu ahli nari azaban. Nabi kata itulah dia siksaan paling ringan kepada penghuni neraka. Letak 2 ketul batu bawah tumit, berdiri di atasnya, menggelegak kepala otak. Kita yang kena migraine itu pun dah tak tertahan. Macam mana menggelegak kepala otak ni, tuan-tuan. Allahu Akbar. Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, jauhilah kami daripada api neraka-Mu, ya Allah. Allahu Akbar. Tuan-tuan yang dihormati sekalian. Jadi, apa cara untuk kita jauh daripada api neraka Allah? Ya, kita sudah dengar tentang api neraka. Dan kita telah tahu bahawa api neraka itu azabnya sangat seksa. Kita tahu apa yang perlu kita lakukan. Saya nak baca tentang satu asar yang berlaku kepada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Su'ila Abu Hurairah radhiyallahu anhu an taqwa. Sayyidina Abi Hurairah ditanya tentang apakah itu takwa. Faqal, maka Abu Hurairah pun berkata, hal akhadta tariqan dzasyauq, engkau pernah tak melalui satu jalan yang di situ ada duri-duri yang tajam? Qala na'am, ya, kami pernah melaluinya ya Abu Hurairah. Fakaifa sana'ta, apa engkau buat kalau engkau melalui jalan yang ada duri-duri yang tajam? Apa engkau buat? Qal, maka orang itu berkata, idza ra'aitu syauq azaltu anhu au jawaztuhu au qasartu anhu. Dia berkata, kalau aku berjalan di tempat yang ada duri, azaltu anhu, maka aku akan lari daripadanya. Aku tak jalanlah tempat tu, dah berduri. Ya, aku akan cari jalan lain. Maka Abu Hurairah kata, zakat taqwa, itulah yang dikatakan takwa. Takwa itu apa? Takwa ini modal untuk kita dapat jauh daripada api neraka Allah. Ya. Dan untuk jauh daripada api neraka Allah, kita perlu takwa. Apa takwa itu? Takwa ini, kata Abu Hurairah, umpama kita melihat jalan yang berduri, maka kalau dah tahu jalan tu berduri, boleh melukakan kaki kita, carilah jalan lain. Begitu jugalah kalau kita melihat amal ini, perbuatan yang boleh menjerumuskan kita ke dalam api neraka, carilah jalan lain. Itulah takwa. Bukan dah tahu jalan tu berduri, ya, tetapi masih lagi duri itu. Jangan. Nanti kaki akan luka. Orang cerdik, orang yang waras, dia akan mencari jalan yang lain kalau dia melihat jalan pertamanya itu berduri. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, takut kepada api neraka Allah ini ada jalannya yang telah ditunjukkan oleh Nabi SAW. Dalam satu hadis yang agak panjang daripada Abdurrahman bin Samurah radhiyallahu anhu qala, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman wa kunna fi suffatil Madinah. Dia kata satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi kami. Dan kami pada ketika itu berada di Madinah. Faqama alaina, maka Nabi pun berdiri lalu berkata. Hadis ni agak panjang, saya tak dapat nak bacakan semuanya dalam teks Arabnya, separuh saja. Yang penting hadis ni terlalu baik untuk kita dengar. Karena ia merupakan jalan yang ditunjuk oleh Nabi bagaimana nak selamat daripada api neraka Allah. Ya. Ini ra'aitul bariha ajab. Nabi kata, semalam aku melihat
Satu perkara yang ajaib. Dalam mimpi dia. Ra'aitu rajulan min ummati atahu malakal maut liyaqbida ruhu fajahu birruhu biwalidayhi faradda malakal maut anhu. Dia kata, semalam aku lihat ada seorang laki-laki di kalangan umatku, malaikat maut dah datang dan nak cabut nyawa dia. Tiba-tiba dia melakukan kebaikan kepada kedua ibu bapanya. Faradda malakal maut anhu, maka malaikat maut pun menghindarkan diri daripada dia. Tak jadi nak cabut nyawa dia. Wa ra'aitu rajulan min ummati qad ihtawashathu syayatin faja'ahu dzikrullah fatarada syaitanahu. Dan aku lihat semalam ada seorang laki-laki di kalangan umatku, syaitan dah hampir berjaya menghasutnya. Tiba-tiba dia berzikir kepada Allah, syaitan lari meninggalkan dia. Wa ra'aitu rajulan min ummati qad ihtawashathu malaikatul azab faja'athu salatahu fastankazathu min aidihim. Dan semalam juga aku melihat dalam mimpiku seorang lelaki di kalangan umatku yang nak diseksa oleh malaikat dalam api neraka. Tiba-tiba sembahyangnya datang menjarahi. Sembahyang itu datang, malaikat, aku adalah sembahyang si fulan. Ketika itu malaikat meninggalkan, menarik tangannya daripada mengazab lelaki tersebut. Wa ra'aitu rajulan min ummati yaltaibu arshan wa fi riwayatin yalhaz arshan kullama dana min haudi muni'a wa turida faja'ahu siyamu syahri ramadan fasqahu wa arwihihu. Atau kama qala Nabi. Nabi kata, aku lihat seorang lelaki dari kalangan umatku, bila sampai di padang mahsyar nanti dia kehausan, lalu dia nak minum bersama Rasulullah di telaga Al-Kautsar. Lalu dihalau. Tiba-tiba puasanya di bulan Ramadan datang memberitahu, aku ialah puasa si fulan. Maka dibenarkan dia untuk minum di telaga Al-Kautsar. Ya. Tuan-tuan, disebutkan lagi, wa ra'aitu rajulan min ummati wa ra'aitu nabiyyin julusan hilaqan kullama dana ila halqati turida fajahu husluhu minal janabah. Dia kata, aku melihat dalam mimpiku satu kelompok para nabi dan anbiya, datang seorang laki-laki nak menghampiri kelompok nabi-nabi tersebut. Tiba-tiba dia dihalau. Ketika itu datang mandi hadasnya, memberitahu, aku ialah mandi hadasnya lelaki ini. Dia buat baik, maka dibenarkan dia untuk duduk bersama dengan para nabi. Tuan-tuan, disebutkan lagi dalam hadis ini, wa ra'aitu rajulan min ummati baina yadayhi zulmah wa min khalfihi zulmah wa an yamini zulmah wa an yasari zulmah wa min fawqi zulmah wa min tahti zulmah wa huwa mutahayyirun fiha faja'u hajjuhu wa umratuhu fastakhrajahu min adh-dhulmah. Nabi kata, ada seorang lelaki di kalangan umatku, kiri, kanan, atas, bawahnya penuh dengan penzaliman. Ini orang, kata Nabi. Ketika dia nak diazab, datang haji dan umrahnya memberitahu, ya Allah, haji dan umrah si fulan. Maka kedua-dua haji dan umrah itu menyelamatkan dia. Ya, tuan-tuan, hadis ini ada di kalangan umat aku yang azab hampir terkena pada diri dia. Ya, tetapi lelaki ini, lelaki yang suka menyambungkan hubungan silaturahim. Bercakap dengan sesiapa yang dia nak bercakap, tanpa bermusuh dengan sesiapa pun. Maka silaturahimnya itu menyelamatkan diri. Dan begitulah juga, tuan-tuan, sehingga ke hujung hadis ini, Nabi menceritakan bagaimana amal-amal baik yang dilakukan oleh seseorang itu mampu menyelamatkan seseorang itu daripada azab api neraka Allah. Ya. Inilah dia rahmatnya Allah. Inilah dia baiknya Allah. Inilah dia kasih sayang Allah kepada kita. Karena itu, yang berbaki pada kita ialah melakukan amal-amal kebaikan dalam hidup kita.
Jangan henti-henti melakukan amal kebaikan dalam hidup kita. Karena ia akan menyelamatkan kita insya Allah daripada api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, bila dalam hati kita ada rasa takut kepada Allah, rasa takut kepada api neraka Allah, rasa takut kepada keagungan Allah, maka akan terbitlah daripada hati kita itu sifat-sifat yang baik. Dia akan melonjakkan diri kita untuk melakukan amal-amal kebaikan, ya, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia akan menjadikan kita orang yang ikhlas dalam beribadah karena kita takut pada api neraka Allah. Bila kita takut pada api neraka Allah, takut pada Allah Subhanahu wa ta'ala, dia akan menjentik hati kita untuk tidak menghampiri maksiat-maksiat yang dimurkai Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita rasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia adalah merupakan satu yang akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di negeri akhirat nanti. Saya nak hadis Nabi tentang takutnya menyelamatkan dia di mahsyar. Hadis yang sahih. Yudhillahumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 orang Nabi kata, ya, Allah Ta'ala akan payungi dia. Ya, dia akan mendapat payungan Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari tidak ada payung melainkan payung Allah. Antara 7 itu ialah wa rajulun da'atuhum ra'atun dzata mansabin. Seorang lelaki yang ada seorang perempuan yang jelita, yang cantik, yang jutawan memanggil dia untuk melakukan maksiat. Berseronok-seronok dengan dosa dan maksiat. Ya, lalu dia berkata, inni akhafullah, aku takutkan Allah, aku tak mau maksiat yang dilakukan ini. Walaupun yang memanggilnya itu perempuan yang cantik, perempuan yang jutawan, mungkin selepas bergaul dengan dia mendapat kepuasan nafsu, mungkin akan diberikan duit pula. Dia menolaknya atas alasan apa? Inni akhafullah, aku takut akan Allah. Dan lelaki kedua, wa rajulun dzakarallaha khalian fafadat ainah. Seorang lelaki yang berzikir mengingati Allah seorang diri, mengalir air matanya karena takutkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Daripada 7 itu telah kita bacakan 2 tadi, di mana kedua-dua mereka ini takutkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya takutkan Allah di dunia sehingga tidak melakukan dosa dan maksiat. Takutkan Allah sehingga mengalir air mata ketakutan, gemetar karena takutkan api neraka Allah, menjadikan orang itu mendapat payungan di akhirat nanti, di hari di mana mahsyar tidak ada payung melainkan payungan Allah. Marilah kita didik hati kita, jiwa kita untuk menjadi manusia yang takut akan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu saja daripada saya pada hari ini. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.